Arnór 1-0 sigurinn í fyrsta heimaleiknum í undankeppni EM. Þetta er að vera sátt með hennar leik. Já, já, klálega. Við fórum inn í þennan leik bara til þess að sækja sigur hvort að það sé yfir fallegt eða ljótt, sko. Þannig að við erum gríðlega sátt með að við förum út þessum leik með 3 stig. Hvaða skilaboð fækst þú er við komst inn á? Það var mikið að svæðum á kantónum, þeir eru komnir svolítið ofalega þannig að það var að taka boltan snúa og keyra á það sem að það eru kannski mínir kostir og það hendaði vel núna að koma inn í lokinu í þessum leik. Hvernig fannst þér svona líka að koma inn á í fyrsta leikmiðunum á Laugardalsvelli fyrir landslið? Já, og náttúrulega draumur að rætast að spila hérna, en nú kannski ekki langt síðan maður sat upp í stúku og var áhorfandi en klárlega geggjuð tilfinning og frábær stemning sem við vorum með í dag. Kemur inn á vinstri kantinn, heldur það sé staðan sem henda allast í sliði? Ég spila bara þá stöðu sem ég settur inn í, sko, og klárlega að ég er búinn að vera að spila líka vinstra menn hjá Sesku, þannig að ég þekki þessa stöðu vel og get auðvitað að leysa hana. Takk.